pon nangji. Alanglitum abangke lake ilitum aphan koson ma nangkepidunji aphansi non bor-ibom. Pini arni APHLC along ilitum asar J.I. Kathar kedam kenglep ajok, ilitum aphan nangkejapon kenglep ajok, menang an kabor-i non dotanglo. Kosonsi labangso J.I. Kathar sar akemang, mate rat atum akemang kapachun thekthedetji aphan abangke APHLC nangkapabobdunji aphansi non nangklemdunbomlo. Arep arep pen nangvungdunbomlo. Non nangterekdunbomlo. Menang asongja atum aphan tame, ilitum non klebram bom atum aphan anta kebai dolo. Kether kehap ta dolo. Lapen tangka maha ke pen kebai dolo. Sakuri voreng varsai pen, longle patta pen, IAY ahem pen, LAMPS asang pen, ration card pen, laheihui asai anta non nangklemdunbomlo. Sita ningkan hini kethom APHLC pen kache-o pen BJP along kedun atum, pini arni APHLC along nangkejoindun thuji arat sang isi si non nangklang. Pi apotlo, mathatha nanglitum. BJP along kedun pen ale do-i mene pusi alanglitum mathalo. Kedamtang ningkan hini aphrang alanglitum dunjuilo. Puthot non APHLC along pi apotlo alangtum kachevang thu kangtung ke. Halala BJP along lodun chok, keklemdun dode, sangse sita pini arni angthek abangke khei kevirdetji, longri longpat kevirdetji, ilitum alongle phelang kevirdetji atovar nasi hadak kethek longrong. Lasonsi Chinthong ahavar pen tame non APHLC pen kedamtang atum puthot kachevang atum, ilitum along a-list nangle-etlo. Lason thakthak si kaprek kaprek ahomosti pen tame nelitum a-list nanglelo je APHLC along puthot kachevang thu aphansi kabor-ilo. Lasi ilitum matha nangne, non kedamtang atum anta kachevang thu angselo. Lasi kedotang an atum kedam-i abang avelo bo. Madurang ma? Avelo ke di? Avelo. Kedam ta ale avelo. Lasi non kevangji lang abangke ilitum ansose kapangtangji aphan le itum klempon lonang. Pini neli kaprek alam jaidun avelo, itum women atum abang special program, labangso program along alanglitum le kadokave alam tame pajaiponpo pusi neli ningtheponlo. Kardom.